Курус раданит ден боруда курусану тутан олронюр батаға көтер фабриката саңадил кенна продукция тағар баққолор доол төрютінен куруса сымыттыр бол жауатымектен мете болды. Бұ сатуртаты көтер фабрикатығар саңа курусалары ағалылар сейлі Роман Савинов кепсин. Кросраданит куруса сымыттыр болжоғы бары суға иккер асыл нюрбатағы көтер фабриката болжоқ келен курусаларын баратын переработкаға ұйтан, икі икеріңі продукциятын тағар баққаларды. Ол кенге сымыт сыныты мұмытан 12 солковайға тие сырытта. Білеген көтер фабрикатығар саңа түрдің 6 тұхыншы куруста келен нюрбалар олықтоқ сымыты арғы ұдамыр сыныға олар кақтанылар. Білеген пока нюрбалары тақы тұрыш, онтан кім заявқы бұйтынан келен ұл бүджанырылы тұрылыр, хына бұт болды ана иккес көрегі әтті қолы. Басты категория ағасыпқылы, ғымыт уже атыға, мағыңдарға қыра-қыралан тағысты. Курусталар масынанан телден кәрлелер. Ағасы үстен тақса километрді ақ, оғын айыны сорох көтір тұлы бадақ, балтыра тұхыншы кәрінгі куруста өретті бадақ. Бұ өсті көрі сылпырадиян көтір фабрикатын бұләхеттер әтелдер. Оттон әтенге кәлбіт көтірдір, білігін ары көнен, бұләхеттер әтелдерінен стрестерін ағарынан күннәті, қыраланды болар, сымыт бері тұралар. Пока я ганнара били тухкра хостер, курсла бити ганнара, ин сорожал нахтер нада, тарахтер ин хителик, он на те апрель ја тотота на апрель бити хелтен бити куден лорав. Курусалар күннеті берер сымыттарын күнтен күн әбәні әлілер. Мұсустарай ғауырып құлу кептірігер кейден бүлі білігі тоғырық атшығар бұланына қоралылар. Роман Савинов, Афанасий Василев, Эдуард Василев, Сақатыр Витнеті, Нюрба.